Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo. Ti umuna apasat ti serye tayo ita alawas ana pauluan. Legal wife. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Si kakadinday ta, layo? Si mangpet kakadin manipod abroad? Siyempre, friend. Oy no, ita lang ang nagkita ta, itilasod tinaundaya panawan. Oy, mapantaman mo't iti may sa Aristobar. Ijay balaylangan ti papanantay. Tagkasangay ti anak ko ani Eden. Oy, bagpaykan ka, taadan pamilyam. Ay, awan mo't ngamin mga asawa kanya. Anya? Anyaya ti kayat mga asawa, lalaki wano babae? Oy, siyempre ti lalaki. Uy, babae ak nga ron. Anya babae? Balaki ata iso. Anya? Sika talaga. Ay, saan mo man nadadaalan ti aldaw ko? Oh, ada ka mat gayam man, darling. Ada mat gayam ka duwam? Sino ka di? Ay na, di na ka din mabigbig. Gaputa nagpintasak, Grace. Kulaklakot no asino a babae itayan. Loko. Why, loka. Di nakman awagan iti loko. Ay, agpada talaang a loka-loka. Sana ka loka-loka. Hoy, umay kayo kitin. Tay-tay pa nakasagana ti lamisaan. Kunak no asino itayan ti inyawag ni Eddie asa nga ili. Siyempre, awan sa bali. No ti Miss Universe. Miss Universe? Oh? Saan ka di Miss Gay? Ay, di ka man. Ala, intayo din sumango ijalamisaan ako nam. Ta sigurado ang naimas ti makan. Ta naimas ti lutom kas may sa a chef. Mapan ka din na business firm mo, darling? Yes, darling. Ada umay makitransak kanyak, may papaniti negosyo. Okay. Umayak to dyan mo. Ta umayak mangyag iti lunch mo. Siya kunti umay iti restaurant mo, kalpasan ti panagsarita mi iti negosyante akasarita kita. Okay. Orayan kanto nga ro di restaurant. Tagid dan taamangan. Yes, darling. I love you. I love you too, darling. Sapay ko ma, tagnanayon ti kinapudno ta iti tunggal maysa. When mat ikarik. Jak to agaramid iti anyaman ama kapasakit iti riknam. Kasta akmat, darling. Agnanayon ti ragsak kan panagayat ta iti tunggal maysa. Maylo ka. Nakita nga danapan alalaki iti dagos mo. Hindi mo ko na boyfriend mo na dyan. Masurunak ija tao. Adamat kayam ka no asawa na. Si kay tatilogi, ta pinadagas mo iti dagos mo. Masigurado nga impay mo ti amin mo kinkwana. Dayta nga ron ti pakasuro na. Amok na ko mga da asawa na. Saan ko pinatulan? So amade, ti kanahin nga agapura. Agtanang kamot sagpaminsan God, sika. Kumusta kayo mat iti girlfriend mo? Nag-break kami. Kwarta lang ti pagkit-kitaan na kanya. Taapay ak kwarta sa pagkit-kita na ako na. Ure saan pa yan nadanon ti sweldo tayo? Agpagpagata nga ni tagkakanat. Intun saan ko ang may gatangan? Agpasugnod. Maragsakan akman ta makitak ti kinaragsak yu ken ni Eddie. Saan akaslay ti kabsat mo, akanayon ti apa da iti asawa na. Ay ayatak unay ti asawak, mami. Pagserbyak ti asawak, tanadungo kada kami nga agina. Itad na pa'y amin na masapul mi. Kasano ba't ti sapul mo iti restaurant, iha? Mayat latamat, mami. Imbaga na nga idulin ko kano ti masapsapulak. Iso nga idip-depositok mo't amin iti bangko. Nasingpat talaga ti asawa ba? Awan ba ko nakenkwana? Saan na naibot kada kayo nga agina? Sapay ko mata saan tong agbalbali yung mami. Nulakat marikna na ti panagayat mo kankwana. Sigurado adi na kanto isukat. Panagkunak katar-aramidat mo't amin, mami. Adangamin dagiti lalaki asana matnag. Agbirok na pailaang iti sa bali. Jaklakit ti ipalubo sa mapasamak dayta, mami. Ibaga talaangan, ano ngay, adanto pa kailawanan na.
Anya ti aramidem. No aramidan na dayta kanyak. Jak lakit di mapakawan, mami. Mapan, iti pakailaw-anan na. At dagayam restobar iti asidag. Ay no, nagwapo tinakitak a waiter ijoy. Apay ko man gwapo. Gwapo ka kumamit no saan ka akasta. Ay, kaduan nakman, kalpasan ti opisina, tamapantay ijoy. Di mo ko na ngayon kag-display di resto bar. Ay, si kamat. Itala nga agpakaduaat ka, di na pa'y kaduaan. Alaman langan. Kaduan ka, tapno di mo mat ko na. Ay, nakasta, tinapod no agayam. Kadua ka na yun, iti tiyempo, tirigat kan ginawa. Unay katarigat kan ginawan. Apay, agasawa ta. Urean niya ditan, basta kaduan nak amapan ijeres to bar, tapno makitak ti gwapo at crush ko. Saan ka di aday ta lalaki? Kat iso ti akin ko iti business firm, iti asidag ti resto ba? Italangay may dito eh. Kung nga paiso, big time lakit di ta. Masapol ang masukit ko, day tabak na. Asan ako ma? Adda ka nun asawa na. Ore agbalinak lang akabit. Basta may rano da, iti kinabak nang na. Itan Serbian ida. Sa payag na yung matipanang kita kanyak ti bakla kadwa na. Pagbalinan ta ida a sugar daddy. Sa bagay, mayat na ita anak panuod mo. Mabanak iti ayan ti lalaki, tasig kamat jay bakla. Arreglado, Sara. Sige, asit gantay dan. Maring adda magunod ta pagsayaatan kanakwada. Hello, beauty. Anya turderyo? Ikanakman iti Black Label Canadian Whiskey. Ay, awan kas rito Miss Beauty. Mr. Macho Boy. Anya nga ron ti adda dito, ikan na kami iti amom amayan. Okay, sikati matungpad. Inak mangalay ti kanginaan nga arak mi dito. Sakbay amapan ka. Mabalin ka di ama-amuan tinagan mo. Siyak ni Adrian. Hoy, Adrian. Ay na, nagwapon anagan. Ay na, kasmatlaang iti akinagan. Kuwagaya. Awagan nak kumalay iti layon. Agayam tanwan. Arreglado, Leo. Anya ka diti order yo, sir? Dahito kadwak ti agorder. Ta jak amuno niya ti kayat na. Insurot na klaeng dito eh. Kasta ka di, sir. Ni Jack agkamali. Da kayo ti akin ko iti business firm, iti asidan. Kasano nga mo? Ita ka lang mat anak kita. Isumat ti sasawan dagiti kakadwak dito, sir. Di nakbakit kita, tadi ka mat umay dito, Ngam siyak. Adat ilalabas ko di tapasdek yun. Saan ta na siguro ang nagrana iti ruar ti pasdek? Iso adi ka nakit-kita. Saan ka na yun adi taas si ti pasdek yun ti pagpagnaak, sir? Matlagayam. Saan ta ka di pa nga gawid, Leo? Ay, nagbit kamot anauman, Eddie. Kayat ko pa iti aginom. Ngam na baratag ka. Agawid tan. Saan ka ding addain iti asidag amabalin a pagdagusan? Adda mat, Leo. Kukuamat lang takin ko pa iti resto bar. Mabaling kaya tulungan. Ama pa niti maysa kada iti maabangan na kwarto. Ay, alaman nga rod. Ay, diyak kaya ti agmaneho na bartek. At takot siya Ay, ada iti parking lot. Kaya't mo asawan. Umiyan ka pa'y kadag iti may sa akwarto itiin, Leo? Ay, nagayam. Diyak kabaalan nga agmaneho no nabartek ka. Sabagay, amangan no madisgrasya ka pa'y. Itamang kaya kasta ti payod mo, darling. Nagsangar ka. Inawis nak ni Leo. Napan kami di resto bar. Saan samat anasaya at impluensya ni Leo kan ka?
Saan ka mo tasigo da papa ni Resto Bar? Pinagusto ka lang matiawis na, darling. Di kagdanag. Saan ko apagbalinan na bisyo? Awan tinasaya at nga itdanti ka na yun nga ipapan iti Resto Bar. Saan mo ta ka na yun, darling? Sapay ko ma, darling. Saan kumapay ang maulit day nga ipapan nyo iti Resto Bar? Sigod kat masapsapan ni daddy mga agaw awid. Idi la malaman na ladaw. Ha? Sipsiputan nyo ni daddy, auntie? Saan magkit di? Ngambas tamalum, kat makitak tilugan na alumabas dito'y ayan ko. Ngam idi kalman, rabiin anapalabas ko tilugan na. Dinamagyo ko maka ni daddy, auntie. Saan kumat ngamin nga ammo no apay? Ah? Ay nalipatan mo ti dinamag ko basang. Mas daawak lang amin. Gumatangak iti soft drink kan tinapay, auntie. Sige basang. Mabiit lang nga. Tamangala Nagapop ka di iha. Itay pa naawan ka. Napanang dita store, mami. Dinamag ni Auntie Olive. No apay ka no analada wasimbangpat ni daddy idirabi Anya? Apa ya dinamag na dayta? Sipsiputan na ka din ni Daddy? Dayta timbagakan ko na, mami. Dinamag ko. No sipsiputan na ni daddy. Kat, anya tinsungbat na. Lipatag ka nun ti saludsot na, mami. Ay, unay kat dagiti tattao nga usyuseron aya. Apay nga min, anala daw ni daddy idirabi Mami, adala na panandakin ni Leo agayam na anak. Sige nga ron, tamapanak mo taniten ti trabaho. Manipod na napasamak kada kami kani Jack. Saan nga pagpakita kanya? No saan nga agpakita, bayamon. Nagado lalaki tita. Kuma, amangan mo agbunga tinaramid na kanya. Para sa maban ni itang ni Sir Eddie. Sigurado nga agnamay ka iti sidong na. Ada samat asawa na. Ore adda. Saan ka man na mapanigi balay da? Agyan kayo man iti sa balay. Kayat mo asawan. Ore may saak akabit. Ado matikas ta, saan ka ni? Sa bagay. Sapay amang ano agbunga tinaramid kanyak ni Jack. Ikagumaan ta apag tinagan na iti agayam. Anya di kayat mo asawan? Asino nga gayam? Da Sir Eddie kan Leo. Amom, iti nabartik ni Leo. Inaramnak si ka. Kayat mo matday dya abakla? Agpada kayo alalaki. Ore man, katamom, may sagayam abalik bayan. Ngam dandani kanon sumrek kas nurse iti may nga ospital iti syudad. Anya? Nurse gayam tiloko abakla? Saan ka di nga itajay ko nam apanang rugi medya ospital? Wen, bro. Hangam inton sana para rabi iti shift ko. Intaman manan iti Resto Bar. Ngem, saan nga iti malem? Ang mga numaladawa ka sumangtan. Kat masayer tirik na ni Grace. Okay. Mga ramid ta nga ron iti schedule ta. Kada Sabado iti bigat. Mapantay iti Resto Bar. Agawid takal pasan ti pangal daw. Masapa kamutten nga agawid iti malam. O sige. Sabado inton bigat. Mabalin ko lata abilinan ti maysa kadag iti talkat iti opisina. Okay. Fix schedule ta dayta. Makirelyebo akmat iti kadwak to a nurse para iti aldaw ti Sabado. Saan siguro mat nga agriri ni Grace? Ta sa anak amaladaw nga agawid. Dimit ka aruba mi ani Eddie ti umunag iti resto ba? Adda kadwa na anak katalikod a babae. Atidok ti buok na. Ha? Nagkibindangay munag. Ay, jakmat mabalin ti umunag dita. Taamangan no makita nak ni Eddie. Kat agata pa sipsiputak. Ay, anya nga tatiramidak. Asino nga ta tinakatalikod nga atidog ti buok na. Ay,
Idanon ko nga kadaytoy kin ni Grace. Aramidan ta ka din, tinagtulagan ta nga aramidan, kadagiti duha. Aguray tapay mo't Agpamarang taan na sayaan, tapno di dumlaw. Sa bagay, jay ko nada iti Tagalog nga, unti-unti, dahan-dahan. No makarelasyon ko rin tabakla. At dan para bayad iti abang, kaya napay sugar daddy ko. Apay a sugar daddy. Sugar mommy, ah? Apay ko mga sugar mami kat lalaki mo't di bakla. Isunton ti bang bayad iti abang ti paggigyan nakakwarto. Nalakit di kayat nakmet ni Eddie. Ibagakkan ko na, nga agik katakmet dito eh. Ta ipamaysak ti mga sikaso kan ko na. Ikagumaan nga artapan ti asawa na. Tapos kanton ti kayat na ka din na. Agbaligi nga ta, ti plano da Adrian kan Sara. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Legal Wife. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Putlay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset, ti serye tayo itaalawas, ang napauluan. Ladawan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nakadanon tayon, Celia, ading ko. Dumsaag tayon, iti kasta. Makita mo't tinagatan ko abalay kandaga. O sige nga, Rod, Manong Eduardo. Wow! Nagpintas mo ito napilim abalay, Manong? Saan laday ta? Naglawa pa ito'y daga. Mabali mo tagtara kani tagduduma adingwen. Ken agmulay tinaduma-duma anateng. Ken prutas, iti asidag ti balay mo. Talaga, dito'y tinapilik apagyanan. Gaputan na ulimat dito'y. Kat ita nag-retire ako iti trabaho kas may sa profesor iti universidad. Agmula, kaya agtara kayo naklangan kadag iti dingwen. Day talangan ti ramidak ita. Ay namanong nagbaligi kang agpaiso iti biyag. Hangam awan mo't asawa ken anak mo. Naimbaglaengen Taada dagiti kakaanak ka makadkadwam. Idi adda ka pay lang dito yung syudad. Hangam ita, ta dito yung probinsya ti pagnaedam. Awanan ti kadkadwam dito eh. Amo ti makagapo, no apay asana ka ng asawa, ading ko. Kan maysa, sa anak mat ngagmay-maysa. Gaputa adamat ni Isadora. Tinabayagin nga agtrab-trabaho kas babaunan kanyak. Isungawan nga ron ti pagdanagam kanyak, Celia. Aduyang ti impatimplayo a kape, Sir Eduardo. Agyaman na kay Isadora. Aywan gayam. Awan ka di tinalipatam ka dagiti gamit, iti inyakar ta dito'y farmhouse. Ay, awan, sir. Sakbay ang nagbiyahe tayo. Insaganak amin dagiti napatag nga alikaman yaw. Nasayaat nga ron no kasta. Intun malpas ka nga agdalos dito'y balay. Kuyukin nakamapan ije market. Agatang ta iti abasto dito'y balay. Sige, sir. Ilistak dagiti masapsapol tayo. Iti kasta, alisto tayo ang makagatang. Sa dino tinapanan niyo, mami. Apay nga itakayo lang nga nagawid. Simuro takin ni Tito mga Eduardo di probinsya, iho. Kayat ko ngamin makita ti kabarbaro abalay na. Iso nga itaakla na kaawid. Kasta ka di. Ay, sayang. Sa anak man la nakasurot kada kayo.
Tapno nakita kumamot ti balay ni Tito Eduardo. Sana bali, iho. Tenton awan klasem. Sumarungkar tanto iti ayan na. Ha? Ay, sayang, mami. Successful ngagpaiso ni Tito Eduardo iti biyag. Iso na lang. Tasaan anaadan iti asawa kan anak. Madamag ko man laang, mami. Apay kadi asaan anang asawa ni Tito Eduardo, idi kaububingan na. Ay na, iho. May mayat no iso amis mo ti pagdamagam into nagbakasyon ka di farmhouse. Iti kasta, adan tumot pagin nistoryaan nyo adwa, ha? Ay na, nagadumot ti tao dito palingkay. Dandan ni saan tayo ang makapila, sir. Ay, nga ron. Hanggang sa nabali. Basit lang tigatangan ta. Kasi ka man dinalan ko si Kabugsa. Masansali ka. Ano ang midang aramito dito yayan? Allah, Ne. yun, manay. Awan na mitya. Ay, Mabisina ko na yan. Iso ang mabalin ka niya. Kanda kiti mo. Ay, awan ti may ko makan. Ay, una yun. Saan na ka makalamo? Masansali ka tumat namin. Nagalasmat ng titrato di babae iji bulsak. Kumano? Di naman lakaasyan. nga paiso. Ay, mabitlaan ah. Tasit gak ida. Tulungak tay bulsay. Ngaung tantay tendera. Pangasiyo kumamanang. Awan naming pangalak iti kanak. Uray na day talang ti maitulong yu kanya. Talaga ka di asan ka makauawat, ha? Kunak lang arudan nga awan ti makan ama itad ko kan ka. Ay, ulay matan. Tikasta nga aramid mo. Ha? Saan ka kadi amaasyan ito, ubing? Makitkitam lang arugan ti kasasaad na. Kastapay ti panang tratom kan kuana. Ha? Ala, umay kabalasan ko. Sumurot ka kada kami. Mapantayo gumatang iti makan. Tapno makapangan kan. Ala, umay kan. Agyaman nakiti pa ng tulong nyo kanyak, sir. Kan agyaman naklaunay kadagiti makan nga intedyo. Awanan yaman na balasan ko. Ewan gayam. Anya tinagan mo. Dani ka, sir. Siyak mo't ni Eduardo. Sa dito tayan dangiti dadakkel mo. Apay abay-bay anda ka nga agmaymay sa ije palengke. Idinto takas tati kasasaad mo. Ulila akon adamang, sir. Nabit lang anatay ti inak, gapo iti sakit. Timot amak, pimusay edi talupay lang titawin ko. Jak mat amuno sa dino a lugar ti ayan dagiti kakabagyan mi. Gapo ta sipod ubingak. Saan kami mat nagbakbakasyon iti ayanda? Kasta ka di. Ay no kayat mo. Dito'y kanyag na ed. Iti kasta, adda mga sikasukan ka. Kat no bilang adda ka sa pulam, ibagam lang kini Isadora, ti babaunan dito'y balay. Agpaiso, sir? Kaya't yung agyanak diti balayo? Ang nakababaing mat. Gapo ta mainayo nakpay nga asikaswan nyo. Awan, tinas ka na pagbainam, balasan ko. Gaputa dakda kami lang kini Isadora dito'y balay. Kansan mo panunutan apas asikaso ka. Gaputa dagiti kasken ka. Ado, ti kabala na nga aramidan. Nga uray, no saan da makakita. Sa dino ti papanam, dino adin ko. Nakasukat ka man. Agaw-awis na iti gagayem ko, ama paniti kasino manang. Anya, kasino manan. Aging ga ka di itakat saan mo pala ang anaikat na itaabisyon. Anya ngamin ti bibiyang mo ayan, wag kasino ak. Saan mo ba ta kwarta ti gasgastusak? Uray pay. Saan ka kadi amasayangan kadagiti kwarta magastos mo iti panagkaskasinom? Dayta ngamin katirigat na. Tana spoiled ka launa isipod ubing tayo. Maipapaay amin akayat mo. Abay, umapal ka. Kaputas siyak ti paborito nagiti dadakkel ta. Awan tinaskan nga apalakan kadino. Gaputa siya. Kabaulak ti agtrabaho para itibagik. Magatang ko dagiti kayat ko agatangan. Kat si Kangay.
Day talamang namnama ti maitad a kwarta ti ammom. Awan na pulos ti diskartem iti biyag. Iso asininaan na kanjay asawam. Wow! Nagpipintas dagiti ikaw sa ginatgatang ni Sir Eduardo para ken kadani ka. Agduduma ako layo. Adda nalabaga, adda puraw, ken daduma pay akulor. Kita mau, nagpipintas danay. Ni manang Isadora mat. Kasano ang makitak dagiti kawus ko? Kat saan ko nga rod ang makita? Sa kamot. Iso nga rod nga dak ditoy. Apan nakamatam. Tapno iladawan ko kan kadagiti kulor ti badong. Sa bagay matkit di Madamag ko man laeng, dani ka. Makakita ka kadi iti ubing ka? Saan, manang? Jack pulos na padasan ti nakakita. Sigun iti day dinanang ko. Nayanakak abulsak. Nupay kasta, insursuro nakadagiti simple at trabaho. Kas kuma iti panagkupin iti bado. Kan, dadumapay analaka at trabaho. Mami, bakasyon mi itan. Mabalin ko kaditi agpasyar iti ayanda tito Eduardo. Ay katun iho. Intun bigat matlaang, mapantay di probinsya. Takayat kumat asarungkaran ni Manong Eduardo. Ijayak pa'y lang agbakasyon, mami. Total, mabayag pa'y matiklasek. Ala iho, sikalat ti makam mo. Basta di mo lakit di ikan iti sakit ti ulo ni angkel mo, Iti kasta, saan ngagparikot ken ka? Un, mami, kaano pa'y aya nga inikak iti sakit ti ulo ni Tito Eduardo? Oray damagin nyo kan kwa na. Good buyak. Iso nga awan ti pagdanagan nyo. No agbakasyonak, ija ayan na. Apa anak kariing kapaylaeng, dani ka, rabiin. Sa anak namin na makaturog, sir. Da kayo ngay. Apay anak kariing kayo pailaeng. Kasken ka, sa anak batla makaturog. Ay, sir. Agyaman una iti panang tulong yung kanyak, Tauray sa andak akap-kapin tinulungan daklat ta. Awanan yaman na balasan ko. Katnuad ka sa pulam, ibagamlaan kada kami kanimanang mo Isadora. Di ka agbabain, iti kasta, maipaay adagos. Wen, sir. Kumusta kayo mat ni Manong Eduardo dito'y farmhouse na Isadora? Nasaya at latamat, Ma'am Celia. Ay, imbag ata na panunot ni Gab ti agbakasyon ditoy. Iti kasta. At dalatakad kadwami ditoy. Bakasyon da ngaminan iti pagadalan. Kat nakunana, agayat na kanot agbakasyon dito Gaputawan mo't lang ti marami di syudad. Ay, asino gayam dyan nakita kita'y akadwayo ditoy? Ni Dani kaday jay, ma'am. Nakita mi ka ni Sir Eduardo ije palingkay. Idigim matang kami kadagiti masapsapul ditoy. Maasyan ni Sir kankwana. Gaputabulsak lang arodan. Dakas pa'y titrato dagiti makakitkita kankwana ijay. Naadan nga rod iti instant anak ni Manong no kasta. Uwin nga rod, ma'am. Kasla anak nan ani Dani ka. Gaputa ipaay na amin ang kasapulan to'y ubeng. Manang Belinda, mabalinti bumunod pa lang iti kwartam. Pangusaram iti kwarta, di mo ko naan apagkasino manan. Saan? Ang dalanas ka na bayadak iti gayem ko. Nakautangak namin ken kuanay di rabi. Ay, kasano nga tada ito yun? Sapay awan cash ko dito ita. Alakat tag-withdraw ka na ijibang ko. Amokmat nga ado ti kwartam. Kaputa na bayag kakit nga ro di ja abroad. Iawat mo adagusin ti kwarta kasapulak. Iti kasta, makabayad ako niti utang ko. At iti bayad ko ti abang parita abulan na Belinda. Pasensya kayo no, medyo naladawa ka nakabayad.
Hindi kalman lang amin na naalak ti sweldo. Na okay laeng, Sani Barok. Awan mo't parikot kanyak na oray no naladaw ang makabayad kay ti abang mo. Naimbag ta na singpet kayo. Tano saan? Nabayag ko man ang napapanawak dito eh. Gaputa kanayon alit ti panagbaybayad ko iti abang ka na kayo. Maawatak Barok. Kaputakas ka. Napadasak mo ti madelay ti sweldo na. Iso di ka madanagan. Gaputa saan ka apapanawan nga oray no madelay ti panagbayad mo iti panagabang mo. Hello, siyak gayam ni Gab. Kaanak-anak ni Tito Eduardo. Sika, anya tinagan mo? Syakmat ni Dani ka. Maragsa ka na ka makaamamukan ka, Gab. Nice meeting you too, Danica. Ay, kaano ka pa'y ngagnanaad ditoy? Adan may sa abulan ko dito balay ni Sir Eduardo. Nakita nak namin iti palengke. Naasyan kanyak. Iso a pinagnaan na kun ditoy. Amom, Gab, no makakita klaeng, nalabit nga agis eskwela kumaita. Amangan no high school akon. Mabalin mo latamo ti agiskwela, nga oray saan ka makakita. Amom ka di, adda mamakan Tito Eduardo. Adda anda iti kapadasan ang mga isuro kadagiti kaskan ka visually impaired. Isu apadasan nga ibagakan kwa na. Akayat mo ti agiskwela. Iti kasta, matulungan na ka ni Tito Eduardo. Kasta ti plano, Xelia, ading ko. Kaya't kung ampunan ni Danica, gaputa nakakaasimat. Si kalata ti makaamumanong. Tano siyak, awan mo ti parikot iti dayta. Total, awan mo't asawa kan anak mo. Panagriknak nga rod, kat naadaanak iti anak, sipon nagnaad dito ni Danica. Kan maysa, awan ti parikot kan kuana. Uray nukas jay ti kasasaan na. Tumultulong latak ni Isadora kadagiti simple at trabaho dito'y balay. Saan ka di nga damot ka pa da sa makas kanyak? Mangisuro ka dangiti visually impaired, idagtrab-trabaho ka pa ilang kas professor, manong? Anya nga tano, padasa mo tapagadalan ni Danica. Iti kasta, madan mo titinapinta sa masakbayan. Adto iti kwarta ka sa pulam, Dino. Siguradom laang nga ibayad mo day ta iti utang mo. Nakababain iti nakautangam no saan mo ang mabayadan adagos. Wen ka di. Nagadumanan nga ibagbagayo. Makapasuron. Gaputa kabisadok ti aramid mo no bumulbulod ka iti kwarta. Kas kumaidagad adal ka pailaan. Impagarup ko no napasnag ka iti panagadal mo. Kagayam. Dayta nakibarbarkada ken nagbisbisyo ti inararamid mo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Ladawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Dea Yap. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebutazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, insurot ni Eduardo Neselia iti panagawid na ijay probinsya, tapno ipakita na tinagatang na abalay. Maragsakan mo't Neselia ang nakakita iti nasao abalay, gapo tanapintas da itoy. Iti ipapanmat da Eduardo kan Isadora ijay palengke, nakita da ni Danica amay sa abulsek, nga ungungtan timay sa atendera. Tinulungan da itoy ni Eduardo. Iti sabali abangir, inyawat adagos ni Belinda ti kwarta abulbuludan ti kabsat na, ngamsakbay na, binagbagaan na, papagayam, denggan tituloy te seryeta yu itaalawas ang napauluan. Ladawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan.
Siguradom na nga ibayad mo day ta akwarta iti nakautangam dino. Nakababain mo, no saan mo ang mabayadan adagos. Uwan ka di. Nagadulakid din nga ibagbagayo manang. Makapasoron kayo. Bagbagaan ka laang, iso asahan ka gumurgura. Kabisadok ti aramid mo. Kas ko maidagad-adal ka pa'y laang. Impagarup ko no napasnag ka iti panagadal mo. Tagayam, day ta nakibarbarkada kan nagbisbisyo ti inararamid mo. Day tamanan ti bagam. Kanain mulat na nga ipalagip ti napalabas. Awan ka diti amom nga isidir kanyak no saan na day ta. Day ta saan ko apa nagturpos iti kolehiyo. Amom ka di asakbay apim mo say dagiti dadakkel ta. Imbilin da ka kanyak. Kinunada saan ka abaybayan. Nga aramidak ti amin. Tapno makaadal ka iti kolehiyo. Iso na panunot ko tinagtrabaho iti abroad. Tapno iti napintas nga universidad ti pagadalam. Uray ti bukod ko pagragsakan. Na isakripisyo gapuken ka. Abay, jak mat imbaga nga agsakripisyo ka para kanyak. Iso adi mo nga rod isidir kanyak dagiti sakripisyo manang. Gaputa saan kumat nga imbagakin ka nga agtrabaho ka iti abroad tapno lang mapaadal na. Sir Eduardo, agpakada ako mapailaang kada kayo numabaleng. Ne, apa Isadora, sa dino ti papanam. Agbakasyon ako maijay lugar may, sir. Nabayag nga minan, sipod day din na udi apa nagawid ko, sir. Manungarod nga aldaw ti bakasyon mo. Uray talungal daw kumaa, sir, numabaleng. Sige nga rod, basta siguraduam nga agsubli ka adagos. Gapot awan ti kadwami ka ni Danica dito'y balay. Wan, sir. Agsubli akmat la adagos, kalpasan ti talungal daw. Katagyaman ak unay, sir. Gaputa pinalubusan da kag bakasyon. Gabi ho, agsubli ako ni Jesudan. Di mo liplipatan tibilin ko kan ka, ha? Un mami, agsingsing petak ditoy. Kanjak ikikan iti sakit ti ulo ni Tito Eduardo. Agbakasyon ni manang mo nga Isadora iti talungal daw. Iswa tumulong kay ti trabaho ditoy, ha? Iti kasta, saan na marigatan ni Tito Eduardo? Un mami, Wen, Ma'am Celia, tulungan mi ni Sir Eduardo ditoy. Ay na, amom Danica, bilibakan ka. Gaputa oray no saan ka makakita. Kabalamlat tateg trabaho dito'y balay. Dayta nga mitin suro kanyak day dinanang ko. Sakbay anatay, ma'am. Iso at umultulong aklat ta ditoy. Nga oray no saan akayat da Sir Eduardo kan manang Isadora. Nasaya at no kasta Danica. Nalangarod, panawan kayo pa ha? Naskan nga agawid ako ni Jay Syudad. Gaputa dapay sa rekwentong bigat. Nana Belinda, nangag ko ita ti panagsinong batyo ka ni Tata Dino. Unay matan ti ugali na. Kasalasan ada kayo ti inauna, iti panang sungsungbat na kada kayo. Talaga akas jayan ti kababalinda di akamsat ko sipod pay. Takasano, na-spoiled namin, idiubing kami. Isumat lagayam ha. Nagasat latta ni Tata Dino. Tada kayo paya kabsat na amang nilalakin ko ana. Wan kayam nana, madamag ko man. Awan ka ti asawa kan anak yo? Kinapudno na, ada idi kayan ayat ko. Ngam idipin mo sa idagiti dadakkel ko. Nagabrodak, tapno makaadala ang ni Dino. Iso anaputad ti komunikasyon mi. Ay, sayang. Ada ko mamot anak yo itan. No nagtuloy-tuloy ti komunikasyon nyo, nana. Nalabit akasta. Tilaangan ladawan na ti pakalaglagipak. Amang ano ada pa yun asawa na ita. Gaputan na bayagan apanawan tinaglabas. Sir Eduardo, adan nakasagana ang makan ijay kusina. Umay kayon, tamangan tayon. Ni kadigab tinagluto iti makan, Danica? Wen sir, nainbaglaangan taam mo na tagluto.
Tapno saan tayon agumatang ijarwar? Gaputawan mo't ni Manang Isadora nga agluto. Danica, manipod ita. Saan ako nga awagan iti sir? Papa, kunam itan kanyak. Gapo ta ibilang kan, kaspudpudno nga anak ko. Agpay suse! Kaya't dak nga agbalin nga anak? Nga uray numaysak, abulsak? Wen, Danica, anak. Saan at indiferensyang tilapad? Tapno saan ka nga ibilang nga anak? Papa, Oh, apay ngagsangit ka maten anang arakop kanyak. maragsakan lang amin, Papa. Gaputak ka maudyanan na. Mapadasak matlang at timaadaan iti ama. Ubingak pa'y ngamin iti pimusa iti amag. Agyaman unay iti panangibilang yu kanyak. Kas anak yu, Papa. Nangagkuti pa nagsarita yu itay kan ni Tito Eduardo, Danica. Ay na, nagmayaten. Naadaan iti instant anak ni Tito Eduardo, babaan ken ka. Uwen nga rod, Gab. Amo, nakaragragsakak. Gaputa mapadasak matlang ang timadaan iti ama. Kan nagasatak. Gaputa nasingpot ti impaay ti Diyos nga agbalin nga amak. Talaga nasingpet ni Tito Eduardo. Isu nga ron ti paborito kakabsat ni Mami. Gaputa spoiled ken kwa na. Iso na laang, tada kurang. Ha? Anya ngay dayta? Awan mo't asawa ni Papa. Tapnada kumamot ti awagak iti mama. Ha? Iti kasta, agbalin kami a happy family. Di ka unay natagari. Ang mga numangag na ta ni Tito Eduardo. Kat ipagana. Nga iso ti pagsarsaritaan ta. Ay, nalpas matlaang ng ti panagdalos ko dito'y salas. Ay, makitkitak manen ti ladawan ni Eduardo. Kumusta nga tamat itan? Adangatan bukod na pamilya. Sayang. No sa anak nga imadayo idi, nalabit ada kami kumamot ti nagkatuluyan. Kan nalabit, ada kumamot ten anak ken apo kumi. Hangam awanan ti maramidak, gaputan alpasan ti amin. Saanan ang maisubli ti napalabas mi ken ni Eduardo. Saan ka di asigod amang isursuro kayo iti maysa nga universidad, Papa? Wen, anak. Apay ka di nasaludsud mo dayta. Kwa, Papa. Kaya't ko kumamat ti makaeskwela. Sigun ngamin ka ni Gab. Adda ka no kapadasan nyo amang isuro kadagiti visually impaired. Kat no bilang ta makaadanak, kaya't ko kumamat ti agbalinakas kada kayo. Awan parikot iti dayta. No kayat mo ti agadal, suportaran ka. Kinapudno na. Dayta mutla ang tiimbaga kanyak ni Titam Celia. Kayat na nga ag-eskwela ka. Tapno maadaan ka iti napintas a masakbayan. Kas kadag iti nagbalin nga estudyante me. Agyaman ak unay iti suportayo kan ni Tita Celia, Papa. Picture frame samat daytoy, Papa. Asino ti adda dito'y aladawan? Kabsat yu kadi kan ni Tita Celia? Ay, saan anak? Ti adda di taladawan. Kat, iso tinobyak idi. 35 atawan tinapalabas. Sigurado ka kadin iti papan mo iti abroad, Belinda? Juan Eduardo, ijayak nga agtrabaho kas manursuro. Gaputa dakdakkel ti sweldo iti abroad.
Angam, kasanong ti relasyon ta? Awan tinas ka na pagdanagam. Gaputa upat lang mo't atawan ti kontrata kiji abroad. Inton makaturpos ti kabsat ko, agsubli akmat laang adagos. Ay ayatan ka unay, Belinda. Kat urayak ti panagsublim. Ay ayatan kamot unay-unay, Eduardo. Sapay ko mata mauray mo ti panagsublik dito Pilipinas. Kat inton makaawidak, agkalay satan adagos. Aging gaita, urayak pala ti panagsubli ni Belinda. Aging gat si bibiyagak, sa anak lata mapukawan itinamnama, nga iti may sangal daw, agkita kami manen. Iswa kanayon lata naka-display day taladawan na, iti kasta, kanayon ko lata amakit kita ti babae nga ay ayatek. Sapay ko mga rod, tagkita kayo pa'y, papa. Iti kasta, makumpleton ti pamilya tayo. Apay arabrabi ka manan anagawid dino. Kan, saan na data? Nabartag ka pa'y. Nilimanang may. Kaslasan ka pala naruam kanyak tunggal sumang petak ni timbalaya na bartag. Saan ka kadiamam umamang sermon kanyak? Oreno ka na nakabagbagaan talaga kastuyen ti aramid ko. Saan ko na may kat ti palagin inom ko iti arak. Imbes aday ta pa naging inom mo ti in-into na ram. Urnusam ti pamilyam. Iti kasta, adamot direksyon ti biyag mo. Nagsasaw ka, kasla napanasam, tinaadda ni tibo ko na pamilya. Dinak man ni Soro, itinaskan nga aramidag iti pamilyak manang. Nanakkelan, nagitan nakaw. Isama ka mudan iti biyag na. Adamat di inada, kad kaduwada. Laklakayan ka nga irresponsable, Dino. Ala, maturukan. Awan matla ti serbi iti asaritaan. Uray no kanayon ka abagbagaan, no saan ka dumdumngag, awan matlat serbina. Hello, Celia. Hello, Manong. Nakasarita kong tisigod nga estudyante may papaniti pa nag-eskwela ni Danica. Kasta ka di? Oh, katanya nga ti kunana. Naskan ka no makasursuro ni Danica ngagbasa iti Braille. Iso na laeng, ta dito'y syudad ti pagadalan na. Gaputa dito'y katngarod kayan ti School for the Blind. Katapaman na makasursuro, mabalin na ti agtake iti alternative learning system. Iti kasta, makasir ka dagos iti high school. No bilang ta may pasana ti alternative learning. Sige nga rod, ading ko. Ibagak adagos day ta ni Danica. Kat agyamanak iti tulong mo. Agpaiso, papa? Agiskwela akon iti School for the Blind, inton pa nagsasarap? Wen, Danica anak. Tisigod nga estudyante ni Titam Celia ti mangisuro ka iti Braille. Iso na laeng, ta ijay syudad ti ayan ti School for the Blind. Kasta ka di? Kasano kayo nga rod dito'y, papa? Awan kadwayo dito'y, no ijay syudad ti ayan ti pagadalan. Kan, sa dino ti pagnaudak ijay no bilang. Kwa, Danica, mabalin mo ti agnaad ijay balay mi. Saan ka di anak kababain ka ni Tita Celia no bilang laeng? Ha? Tapay kumamat anak kababain. Kamang kanti pamilyami. Isong awan nga rod tinaskin apagbainam. Nana Belinda, yawat ko palang ka na kayo to'y tulbag ti boarding house. Ne, sa dino ti papanam, Sani. Apay na yaw-awat mo kanyak ti tulbag ti boarding house. Pumadani nga minan ti panagpas ngay ni bakit ko nana. Kayat na nga iji lugar mi ngagpas ngay. Gaputan dakat nga rod iji da katugangak. Kasta ka di. Sige nga rod barok. Alaam tulaangan kanyak to'y tulbag into nagsubli kayon ditoy. Umuna ak tong agsubli dito'y nana. Dua alawas lang amin ti live ko iti trabaho kiti factory. Agbati pa iji lugar mi dagiti aginak. Ay katuan kan may mayatan iti lugar yo. Iti kasta,
at dalat ta mga sikaso kadakwada. Insan Isadora, long time no see ha? Kumusta kan? Ay, nasaya at aklat tamat, insan sani. Agtrab-trabaho aklat ta, kas babaunan. Iso na lang ta sa balin a balay ti pagigyanan mi iti amok kita. Sikangay, kumusta kan? Nasaya atlat tamat insan. Nagawid kami diti lugar tayo. Talitoy agpas nga ni bakit ko ikimabiit. Ay, imbaglaangan ata nakapagbakasyon ta adwa. Talulaang nga alda ti bakasyon ko. Kalpasan na, agsubli akmat lang iti balay ti amok. Ay na, kailiw ko at talaga dito lugar tayo. Mayat man, tapinalubusan na katyaamom. Sakit, walang alawas ni liv ko. Kalpasan ti panagpas ngay ni misis ko. Agsubliak mat lang iti trabaho. Among gab, excited ako na sumrak iti pagadalan. Iso na laang, tamangan no saan ko akabailan ti makasursuro nga agbasa, kan agsurat iti braille. Kabaalam day ta. Nulakit di ta kayat mo ti makaeskwela. Masapol ang makasursuro kang agbasa. Puno ti kunanigab, Danica. Masapol lang agkonsentrate ka. Iti kasta, makasursuro ka dagos. Tito, iti ka di balay mi ti pagnagdan ni Danica? Wen, kaanakan. Kinasarita ko ni mami maipapan iti dahi ta abanag. Ket nakunana nga awan kano ti parikot. No ije balayo ti pagnagdan ni Danica. Itaman pa'y asaan ka nagbarta, Dino. Awan nga min ti awis ti barkada. Iso asana ka naginom. Ay, kanayon ko mga awan awis ti barkadam. Iti kasta, malikli ka mo ti panagininom mo iti arak. Manang, Tangay saan ka nabartak ita. Sikapay lang ti agluto. Ado pa'y ti aramida. o sige awan parikot iti day tamanan. Ibagam nga rod no niya ti mailuto asidain. Ta iso ti iluto. Nagaliston ti panaglabas ti aldaw. Nalpas adagos ti bakasyon mo, Isadora. Wan nga road, sir. Sana bali ata sulit mo ti bakasyon ko, uray kaskasanaw. Ala, aginana ka pa'y laeng. Kalpasan na. Tulungam ni Danica ang mangisimpa kadagiti gamit na nga agpasyudad. Ha? Mapan ijay syudad ni Danica, sir? Wen, ijay namin tayan ti School for the Blind. Iso ang masapol, amapan ijay syudad. Anya ti mapasamak iti ipapan ni Danica ijay syudad. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti seryetayo ita alawas anapauluan. Ladawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, dinamag ni Danica ni Eduardo no asino ti adda iti ladawan, ang nakadisplay iti lamisaan. Kat dita, nalagip manan ni Eduardo ti maipapan kadakwada kan ni Belinda, idi agayan ayat da pay laeng. Iti panagsublimat ni Isadora iti ayan ti amo na. Impakaamo ni Eduardo amapanan ijay syudad ni Danica. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo ita alawas na pauluan. Ladawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. No kasta? Mapanan ni Danica ijay syudad, sir? Wen, gaputa ijay ti ayan ti School for the Blind apagadalan na. Ti mangisurukan kwa na, katimot laang sigod nga estudyante ni Celia idi. Ay kat nagsaya atin ang makadal ni Danica, sir. Kat no bilang ta makaturpos to iti kolehyo, mabalintumot ng trabaho kas manursuro.
Kas kada kayo kan ni Ma'am Celia. Ay katuon Isadora. Uray no saan makakita ni Danica. Proud akan kuana. Gapo, tatalaga nga interesado nga agadal. Kumusta mo't nga iti panagbakasyon mo, Manang Isadora? Nasayaat mo't Danica. Nag-enjoy kami kadagiti kakaanak ka. Ay, ipashare mo tumot ida dito'y no awan sarak da iti pagadalan. Iti kasta, maamamukmat ida, Manang. Siguro, nagsisingpet dagiti kakaanakam niya. Pudno dayta. Nasisingped dagiti kakaanakak. Saan daan napili iti makan. Kan agkakangina gamit. Kan uray no sa anak anaparaboran iti asawa kan anak. Isudalangan atin bilang kong anak ko. Bayam, ipashare kun to ida ditoy. Nasaya at matno kasta, Manang. Ay, among kadi, naistorya kanyak ni Papa. At dagayam kaayan-ayat na idi. Angam sayang, gaputa saan daan nagkatuluyan. Wen, day tamot istorya kanyak ni Sir Eduardo. Sigun kan kwa na, napudno ti panagayat da iti tunggal maysa, iti kaayan-ayat na. At dalata komunikasyon da iti, babaan iti telegrama. Iso na laang, ta iti maysa ngal daw. Awanan telegrama anaawat ni Sir Eduardo, manipod kan kwa na. Aging gaita, dayjay pa lang a babae ti ay ayatan ni Papa. Gapot adalata tiladawan na naka-display ijay salas. Kat mangnam na mga iti may sangal daw, agkita damanan. Manang Belinda, madamag ko man. Saan ka kadi anadaan iti boyfriend kapayatan ti kaadda medya abroad? Saan? Gaputa nag-concentrate akiti trabaho kas manursuro. Adamat nagiti nagdaton kanya, jak idaing kaskaso. Gapo ka di tani Manong Eduardo latati ay ayatem, Mana? Wen, ading ko. Aging gaita, ni paylaang Eduardo ti ipitpitik ti pusok. Kat daita ti makagapo, no apay asa anak ki asawa. Isumot lagayam nga dalat at tiladawan nyo adwa na nakadisplay dito salas. Manang, pagkawanan na kuma, kanang iti inararamid ko iti kalabas. Pagkawanan na no, sinayang ko na iti sakripisyum kanyak, tapno makaanalak lang. Dino, ading ko. Kapo kanyak, saan kayo nagkatuluyan ka ni Manong Eduardo? Kaputa mas pinili yung tagtrabaho iti abroad iti nabayang kapanawan. Ta sakit lang ti ulo, ti ipapay ko kada kayo. Nukas niya nagbakasyon kayo dito Pilipinas. Ikarik marang, pagbalbaliw ako. Ikatay kong ti bisyo ka panagsugalat kan panaginom iti arak. Kan itultuloy ko latan ti parang trabaho kas karpintero. Tapno damat may pagpanakal ko iti pamilya. Nalpasyo ka din nga insagana ka ni Isadora dagiti gamit mo nga agpasyudad, Danica. Wen, Papa, kompleto amin ang dagiti gamit ko. Masapul ang masapa ka nga agring intong bigat. Iti kasta, masapa tayo mat ang makadanon iti balay dati Tamselya. Wen, Papa, agyaman akmanan kada kayo. Gaputain bilang dakas pudpud no nga anak. Siguro, no awan kayo, jak laamon. Amangan numangnam na maaklatan iti tulong dagiti tao ang makakitkita kanyak ije palengke. Ngam ikarik, Papa, agiskwela ka na imbag. Tapno makasursuruak iti braille. Katong palak ti arapaap kung agbalin a maestra. Iti kasta, agbalin agtumot aman narsuro akas kada kayo ka ni Tita Celia. Nasapa kayo nakadanon dito syudad, Manong. Talaga sinapsapa mi tinagbiyahe. Tanusan kami ang marabyan ang makadanon ditoy, ading ko.
Nakasaganan ti silid mo, kan ti silid ni Danica. Mabalin nyo taginan no kaya't yumanong. Gaputa sigurado anabannog kayo iti biyahe. Sige laeng. Diyak pa'y matmarik na ti bannog ko. Nimat Danica, madama nga isusuro ti babaw ninyo. Tapno makabisado na dito'y balayo. Ket, agyamanak manan aading ko. Gapo tayo manugot ka, dito'y balayo ti pagnaadan ni Danica. Awan anyaman na manong. Pamilya tayo ni Danica. Isungawan nga rod ti parikot, no dito'y balay nga agnaad, kabayatan ti panag-eskwela na iti School for the Blind. O anya, Danica, kabisadom ka din dito'y balay. Kabaalamon ti mapan ijay salas kan ijay kusina. Saan pa'y unay? Medyo matikawak pa'y laang. Ang kabailak mat asursuruan. No lakit di, tanaanos kayo amang isuro kanya. Una, aging gaadi mo makabisado dito'y balay. At da kami amang igiyakan ka. Kuna ni Papa nga agawid ka numatlang iti probinsya. Bantayan na kanupay lang dito iti makalawas. Kasta ka de. Mabayag sakbay ang makaawid kanto ijay farmhouse. Kat sigurado akailiw na kanto ni Papam. Danica, Gab, umay kayo pa'y lang dito'y kusina. Ang merienda kayo pa'y. Un mami, umay kamin. Danica, kaanakan, itata dito'y balay mi ti pagnaidam, kabayatan ti panagadal mo. Ibagamlaan, no anya dagiti kasapulam, ha? Di ka kumagbabain. Wen, Tita Celia. Siyak ti mangitulod kan ka iti pagadalan, sakbay sumrekak iti trabaho. Kat numalpas ti klase mi ti malam, sukunan kamot lang iti pagadalan nyo. Irwam mo ti bagim dito'y balay dati tamselya, anak. Di kagdanag, gaputa saan ka mabaybayan dito'y. Lalaingam, ha? Masapol ang makasursuro kang agbasa ken agsurat iti braille. Mamatiak nga iti may sangal daw, agbalin kan tumet ang manursuro. Akas kadagiti visually impaired ang nagbalin nga estudyante mi kini Papam. Wen, Tita Celia. At iti suldok man ang Belinda. Iyawat ko langan kan ka tapno tapaggatang ka nagiti masapsapol iti balay. Saanan? Saan anas kan nga iyawat mo kanyak ti sweldom ading ko? Idulin mo laangan. Wano saan? Itad mo iti asawam. Mabay na ka mapanitayan da. Sigurado akaguranak na ijay. Nangruna na giti anak ko. Kasano nga rod ang maurnos ti pamilyam, numabain ka amapan iti ayanda. Padasam lata. Anya nga iti amom. Ang mga no ikan nakapay ti gundaway ni bakit mo tapno maurnos kayo. Sige manang. Padasag ti mapanitayan da. Ket sapay ko mata maikanak pa iti gundaway amang sulnit iti nagkurangak kadakwana. Ket no bilang mapasamak dayta. Di mo ko man subyan ti sigod abisyum. Itultuloy mo ti agbalbaliw. Tapno agbalin kayon anaragsak iti pamilya. Nakasubli ka mo't gaya man sani. Kumusta ngay ni bakit mo? Nasaya at ba't nana? Kasi tiya po, saan mo't unay ang narigatan iti panagpas ngay na? Nasaya at no kasta. Wan gayam, iyawat kun kan katoy tulbak ti boarding house. Apag isumot arumwarak, iso nga indagas kun ditoy. Agi amanak nana. No kaya tiyo, lumugan kayo iti tricycle ko. Itulod kayo iti papanan nyo, sakbaya sumarikak iti trabaho. Alaman nga rod barok, tapno saan akon nga aguray iti paglugana. Maikawa akmot tan diti balay ti amok. Kasanumot namin. Napaanan ni Danica iti syudad. Nimot Sir Eduardo. Amang ano saan pa'y ang makaawid. Gaputa sigurado abantayan na pa'y ni Danica. Agingga ang mairwam iti balay da Madam Celia. Ay, nagasat ni Danica. Gaputa na singpet tinangampon ken kuana. Dito'y ka diti School for the Blind, Papa? Dito'y nga agsursuro iti braille? Wen, Danica.
Napintas to school for the blind. Gaputan alawa, ken adu dagiti estudyante. Panagkunayo, papa. Kabaalak ni makasursurong agbasa, kan agsurat iti braille. Wen, anak. Apay kin din asaan. No kabaalan dagiti daduma visually impaired. Kabaalan mat, ti makasursuro. Amangan ngamin numarigata, anak, papa. Saan mo nga minapanunutin ang marigatan ka, anak? Be positive. Saan ka di ako nam? Akayat mo mati agbalin a teacher? Akas kada kami kaniti Tamsilya. Oh, di saan mo nga rod a panunutin? Adi mo kabailan ti makasursuro. Nga do'y allowance mo itangal daw, Gab. Thank you, Mami. Itilangan school kantin ti panganam iti lunch, ha? Saan nga iti ruar, tapno saan una anangina. Talaga nga iti school canteen ti panganak, Mami. Adayo pa'y ngamin, nurumwarak iti school campus. Agbalo nagtulangan intun sumaruno. Tapno addalat tamabati iti allowance ko. Ay, makabannog ti agpalingki. Sapay nagdadagsan dagiti imot ko. Apay nga binadinak inayaban manang. Tapno kinuyog ka kumaanapan nagpalingki. Ala, tulungan ka namang bitbit ka nagtaawit mo. Alaman nga rod ading ko. Ay, kung kami no da papanam ita, iso di kan inayaban. Adot pinalingkim amanang. Pang makadomingon samot nga abasto tayo dito. Ay, tapno saanan nga agsubli-subli no awanan ti masida. Ay, manang. Agpakaanak kumakin ka. Sa dino ti papanam. Inaksarungkaran na iti agiinak. Bapanak agkid daw iti pamakawan kanakwana. Ket sapay ko mahal. May kandak iti gundaway amang ipakita iti paragbalbaliw ko. Ita ta medyo nairuaman ni Danica dito'y balayo. Agsubli ako ni Jay Probinsya, Celia. Agan anad ka kumangarod manong, ah. Umawag ka laeng no addakan ije probinsya. Di kagdanag. Saan ang mabaybay ang dito'y ni Danica? Sikapay lang ti makamukan kwa na, ading ko. Katno bilang taada ka sa pulan na. Awagan na kadagos. Wan manong, di kay madanagan. Jack baybay an ti instant anak yo. Naimbag laangan. Taimpay ti Diyos kanyak ni Danica. Gapukan kwa na. Napadasak mat tinagbalin nga ama. Nagalisto ti panaglabas ti aldaw, Gab. Ammo kitang tagbasa kan agsurat iti braille. Kunak tumat ngamin, akabalam ti makasursuro. Wen nga rod, kat ita, mabalin kon ti agtake iti alternative learning system. Kat no bilang ta makapasaak, makasarrakak dun iti high school. Katuan ininutan amatungpal ti arapaap mo makaadal. Katno bilang ta makaturpos kanto iti kolehiyo. Agbalin kanto moten ang manursoro. Akas kada mami, kantito Eduardo. Isadora, nadalusam ka din ti silid ni Danica. Ay, wow, sir. Itay pay Ita ka din, di pa nang sukon nyo kunkwana, sir. Awen, ngam, agawit kami mutladagos. Gaputa saan mo't amabalin amabaybay anti-farm. Ne, adaw mawawag iti cellphone ko. Ne, new number mat. Anya nga tati ibagana. Asino ti umawawag iti cellphone ni Eduardo. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te seryeta yu ita alawas anapauluan. Ladawan.
Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y na estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, ininot ang nakasursuro ni Danica ang agbasa kan agsurat iti Braille. Nadanon nga rod ti bakasyon, kat mapan ni Eduardo ijay syudad, nga ayan ni Danica tapno sukunan na daytoy. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo ita alawas ang napauluhan. Ladawan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Isadora, nadalusam ka din ti silid ni Danica. Sir, itay pay ang nakadalusak. Saan ka di nga ita, ti kunayo apan ang sukon nyo kankwana, sir? Wen, nadanon nga minan ti bakasyon da. Isu amapanak ijay syudad ta sukunak. Ay na, nagbiit ti aldaw, sir. Asino nga tati umawawag? New number mat. Anya nga tati bagana. Sige, sir. Tada pa'y aramida kaya kusina. Ala, sugbata nyo ta cellphone yaw. Hello? Yes. This is Eduardo Santos. What can I do for you? Kasapulan ti universidad ti profesor para iti sumaruno a semester. Wen, kayat ko launay. Sige nga rod. Apag iso, mapanak ita dita syudad. Mapanak tulangan dita universidad. Apaman ang makadanunak dita syudad. Talaga nga min, akayat ko manan ti agisuro. Ay na, nasaya at matanda kayan, papa. Kailiw kayo una yan. Ay na, una yun deta panangarakop mo kanya ka na. Kasla saan ta nagkit-kita iti manu atawen. Siyempre, kailiw ka nga rod, papa. Kan excited ak matang nga agawid iti probinsya. Gaputa kailiw kumatang ni Manang Isadora. Amum ka di manong. Kanayo na salsaludsudan ni Danica, no kaano tiyo may mo ditoy. Gaputa kailiw na kan. Kaya't napay nga rod nga itulod ko ni jay syudad. Iso na laang tabi si akmat iti trabahok. Kasta ka di. Aywan gayam, Celia ating ko. At naawat kong awag, manipod iti universidad a pangisursurwak. Masapul da kano itati profesor ang mangisuro para iti subject nga isursurok, edi sa anak pailang ang nag-retire. Kurang kano ngamin ti profesor ijay. Kasano nga rod manong? Mangisuro ka kadimanan. Katun na, gaputa may salang mata subject ti inted ti universidad kanyak. Papa, inton mabalin ko ti ag-eskwela iti kolehiyo. Kayat kung tumat ti agadal iti universidad a pagisursurwan nyo. Kat mangalak tumat iti kurso nga education. Iti kasta, agbalinak tumat a profesor. Itaman pa'y anak kaawag ka, insan sani. Apay? Amang madisturbo ka iti trabaho minsan. Saan mo, tinsan? Kalkalpas ko launay ang nagdalos. Apay nga may mawag ka. Alda nga min parikot ko insan. Ha? Apay, anya ti parikot mo. Nagapa kayo kan ni bakit mo? Si kamat insan. Kaapay kumamot nga agapa kami ngay kanimisis ko. Kat awan mo't mading aramid ko. May papaniti trabaho ti parikot ko. Agserra nga minan ti factory a pagpapaayak. Isa jobless sa kita. Sapay masapol ko ti kwarta para karagtagin ha. Ay, mabalin ang matulungan ka, insan. Padasak akasarita ti busko, apaman a sumangpet.
Adda ngamin ita iti syudad. Damagakan kwa na. Numabalin mo ti agtrabaho diti farm. Wan insan. Kasaritak to ti busko. Anya ti ko sani, nagsira ti factory a pagtrabahawam. Wala na. Unay matan ti kastoy. No kaano nga daan kami ti anak ka ni misis ko. Isumat isasangbay na ti aparikot ko. Ay kasano nga rod ita? Anya ti planom? Inawagak ti kasinsin kong nagtrabaho iti probinsya na. Agpatpatulong akin ko ana. Sapay ko mata makasarita na ti boss na. Apama na sumangpat na naggapo dito syudad. Mabiit laan. Ato'y barok. Alaang pa'y laang dito a kwarta. Ha? Apay dati akwarta na. Ay, nakababain mo't Apay ko maabapain ka. Imbilang kan kas anak ko. Iso nga awan nga rod tinasken a pagbainam. Aramatam dayta a kwarta para iti masapsapol dagiti aginam. Saan mon abayadan? Tulong kun dayta ken ka, barong. Manang Belinda, anda akon. Ay na, nagdagsan lang iti imot ko a prutas. Na, nagadumot kan dagiti imot mo a prutas ading ko. Sa dino tinagapon dagita. Impabalo ni bakat ko manang. Kat, kumusta nga iti ipapan mo iti lugar da ipag? Ay kat, good news manang. Napakawan na kon ti asawak. Kastamot dagiti anak mi. Kat, ti may sapay apakaragsaka kita. Agawid dan diti balay. Apay nga rod adi mo pa'y laidaing kuyog ang nagsubli ditoy. Iti kasta, nagkakadua kayo kuman ang nakasangpot dito'y balay. At dapay ka na asikaso ni bakat ko. May papaniti daga na panawan na giti dadakkel na. Iso asaan dapay la nakikigdan kanyak. Ngam impasigurado na asumarunuda dito'y balay. Ay na, maragsakan ak unay para kada kayo iti pamilyam ading ko. Kat ti kanayon ko abilin kan ka, Itultuloy mo ti agbaliw. Iti kasta, agnanayunan ti ragsak ti pamilyayo. Danica, kaano ti panagsubliyo kan ni Tito Eduardo ijay probinsya? Inton bigat kano, kuna ni Papa. Apay ka di, Gab. Kaya't ko kumati sumurot no mabalin. Ngam, adda ngamin seminar apapanan ni Mami. Iswasan ko mabalin apanawan dito'y balay. Kan awan kadwa ti babaunan. Oh, di inton sumarunulaangan nga umay ka? Ay. Danica. Ni Tito Eduardo. Nakatuwa o Jesufa. Kaslada pang panunutan na. Ha? Adda nga taparikot na? Angam, naragsak mo't itay asimmangpat dito balay. Jack amo Ano kayat mo, asit gam. Damagam noan niya ti parikot na. Amangan mat numasapol na ti kasarsarita. Papa, kinunakanyak ni Gab nga adda kayo kano dito'y sofa. Kan, kasla na unag ti pampanunutan nyo. Apay, adda ka di parikot yo? Awan parikot ko, Danica, anak. Dala ngamin malagip ko. Ha? Anya nga minti malaglagip yo, Papa? Malagip ko lang ngamin ni Belinda. Tunggal awan ngamin idiserak mi iti trabaho. Kanayon ko nga ipasyar dito ibalay. Malagip ko dagiti agkakay mas amakan nga ilutluto mi aduha. No kasta. Nalaing mat nga agluto ti sigod akaayan-ayat yo, Papa? Wen, iha. Kuma, agkita kayo manan. Kat sapay kuma no mapasamak ti kasta. Awan pa'y asawa na, wenno anak na. Iti kasta, maituloy yu ti sigod nga ayan-ayat yu. Kaya't mo nga agkita kami manen kan ni Belinda? Papa. Iti kasta, naan-anayan ti ragsak yu. Kan, maadaan ak tumaten iti mama. Mami, nakitak itay ni Tito Eduardo Jesufa. Nakatugaw.
Kan kasla na unag ti pampanunutan na. Anya? Tinamag mo kumaan, anya ti pampanunutan na. Amangan mo't nga da parikot ni Manong Eduardo, ngam di nalakayat nga ibaga. Mabainak mo't mami. Nilatanda ni ka tinagdamag. Namjak mo't nagdangag iti saritaan da. Nala, bayam. Kasaritak ni Manong sakbay nga gawid ta. Bareng ni baga na kanyak, no anya man day ta aparikot. Nasaya at mo't ka nakariing kapay Manong. Mabalin ka di nga agsarita ta sakbay nga agawid kayo di probinsyentong bigat? Ay katuna, ading ko. Anya ti ibagam. Nakita nakakano nga minigab ang nakatugaw dito sofa. Katkaslada na unag pampanunutan Manong. Adda ka di parikot mo? Ay, awan, ading ko. Awan parikot ko. Isong awan, tinas ka na pagdanagan yung kanyak. Uno, malaglagip mo man ng tinapalabas, Manong. Makitam? Nagunag ti sinnaay mo, Manong. Ay, pampanunutak lang amin. Anya nga ta, ti adda akabibiyag ko ita. Nubilang ta nang asawa ak ini. Nalabit. Adda anay ti ragsak ko. Ay na, Manong, saanan amay subli tinapalabas? Angam sa nabali. Adda kami mo ta pamilyam. Adda mo't ni Dani ka ngayon pa iti Diyoskan ka. Tapno rekas ka sa no? Mapadasam, tagbalin nga ama. Ay na, Danica, welcome back. Kamao dyanan na. Nakaawit ka matlangan dito'y balayaw ka ni Papam. Wen Manang, kumusta kan ngay, Manang Isadora? Ay na, kailiw ka una yan. Nasaya atak mo tataa. Kastoy, pumimpintas. Siguro, at dapay apumintas ka. Numadaan kan itinobyo, Manang. Sala day ta. Inspirado ang trabaho. Ay sana ko na makiasawa. Maaklon ko nga agbakbakita kabalasang. Sana balay. Tanaragsa kaklata ka na yun nga oreawan nobyo. Aywan gayam. Nadalo sa akon jay silid mo. Si kalangan ti mauroray. Tulungan ka na mangisim pa kadagiti gamit mo. Kalpasan na, mangan tayong taon. Inlutok tay paboritong asidaan, adubaw. Ay na, agyamanak Manang. Kamao dyanan na, maramanak manan tilutom. Nagalistumot nga agbungat dagiti mula dito'y farm. Mabalinan ti ag-harvest kadagiti prutas. Wan nga road, sir. Nagmayat akit kitaan dagiti na duma-duma amula dito'y farm. Sir, ikwa, ada kayat na ti agtrabaho, kas hardinero, kada kayaw. Sino day ta? Kasinsin ko, sir. Ijay syudad at talaga ti ayan ti trabaho na. Iso na laeng, tanagsara ti factory nga ayan na. Iso adamdamagan na, no mabalin na ti ag-apply dito'y. Ay kat mabalin tapno at nakadwata ang mga sikaso dito'y farm. Paumayamon dito'y tamang rugin adagos. Agyaman ak unay, sir. Hello, Insan. Insan! Good news! Nakasaritak ti amok, may papaniti parikot mo. Kat kunana, mabalin mo, ti umay diti probinsya. Kasapulan da ka ditoy. Agpay si Insan? Wan, Insan! No kayat mo, agbiyahe ka nito drabe Kat awagan naktulagan, no adda ka ni terminal ti bus, tapno masukon ka. Sige nga rot, Insan. Agbiyahe ak adagos. Orayam ti awag ko, Kaputadyak ammo no sa dino ti balay ti bus mo. Nana Belinda, agpakada ako. Ne, sa dino ti papanambarok. Kan, apay dagiti imot mo abag. Addan na sa polak akabarbaro at trabaho na. Tinulungan nak ti kasinsin ko. Iso na lang, ti Ijayan probinsya ti pagtrabahwak. Ay dinasaya taddan baro at trabaho. Iti kasta,
Saan kan nga agparikot iti pagalaam iti sustento para iti pamilyam. Wan nga rod nana. Impaglangan tayo inawat nakadagos ti amo ti kasinsin ko. Agan-anad ka nga rod iti ipapan mo iti probinsya, sani barok. Kat no ada oras mo, awagan naklaan. Wenno saan, agpasyar ka dito syudad. Welcome kalat tayo di balay. Wala na. Kat agyaman ako na iti ado atulong yu kanya. Papa, itata na sursuro kon ti agbasa kan agsurat iti braille. Kayat ko kumati makasursuro nga agusar iti computer. Iti kasta, saan at to amarigatan? No bilang taadda akon iti regular class. Ay ket, sige Awan parikot iti dayta. Gumatang ta iti bukod mo a laptop. Tapno alisto ka makasursuro. Thank you, Papa. Naku na ti teacher mi ti School for the Blind, nga adda ka nung maangay a computer training ija syudad inton sumaruno a bulan. Ket no kayat ko kano ti ag-training, ibagak lang nga dagos. Tapno mailista tinagan ko kadagiti ag-training. Sige nga rod anak. Awagak adagos ti teacher mo. Tapno mailista tinagan mo. Manang Belinda, aday may asa nga ili itay dito balay. Sapsapulin na kamad. Ni, sino na itaasa nga ili ading ko? Imbaga na ka din o anya tigagara na? Umay nakakalusarong karan, manang. Nabayag ka nung aminin na saan kayo ang nagkitkita. Ti sigo na katrabaho kami ti pagadalan ti sa nga ili itay. Ay, sayang. Di nakbatan na uray. Anya pa'y ngay dagiti imbagbaga na. Damagan na kanukin ka no kaya't mo ti mangisuro iti computer kadagiti visually impaired students. Ada ka ngamin maangay at training da. Ay, kayat ko launay Awan mo ti aramidak diti balay. Intad na ka diti cell number na. Wan manan, mabit lang taalag ti papel ng suratak. Sikan ti umawag ken ko na. Agyaman na kiti parang sukon mo kanyak dito terminal in San Isadora. Naimbaglangan Tagda ka nga amamok dito Diyak namin kabisado dito probinsya nga ayan mo. Kumusta amot nga ti biyahe minsan? Nasayat mat. Nakaturog ako mat iti biyahe o rekas kasano. No kayat mo. Mangantapay. Sabay nga agawid ta iti balay ti among. Mabisinak namin Ay, saanon? Agastos ka pa'y. Ijay langan balay da Sir Eduardo ti pangananta. Iti kasta, maam-am mo madagos ti amo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te serye tayo italawas ang napauluan. Ladawan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Dea Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Ganda ito'y na estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti isasangpat da Eduardo Candanica ang naggapoy diyay syudad. Dagos a kinasarita da ito ni Isadora, tapno matulungan na ni Sani. Dagos nga rod nga inawat ni Eduardo ni Sani, ngagtrabaho kas hardinero. Sinukon nga rod ni Isadora ti kasinsin na iti terminal. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Ladawan. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Agyaman ako na ititulong mo kanya kinsan. Kung naklakit din, maawanan ako niti trabaho. Talagsarakat nga rodan ti kumpanya pagpapaayak iti mano atawan. Awan na nyaman na, insan sani. Anya nga iti serbe nga kasinsinta no saan ka atulungan. Amo ka diti asawam nga da ka diti probinsya. Wanit san? Napagsaritaan mi ti umay ko dito probinsya.
Sakmay ngay mawagakin ka. Kat imbaglangan tap pinalubusan na kapimanaw. Ay, katuwa na. Tamasapol mo kat nga ron tiyag trabaho. No kayat mo insan. Intabit mga niti restaurant. Mabisinak maminan. Saanan? Ijay laangan balay da Sir Eduardo ti pangananta. Iti kasta, maam-amom ti amo. Isu ka di ti kasinsin mo, Isadora. Ti agap-apply dito'y balay. Wan sir, iso ni Sani. Naimbag nga orasyo, sir. Kastamat ka na kayo, ma'am. Dani ka tinagan na, insan. Iso ti kakaiso na nga anak ni Sir Eduardo. Kasta ka di. Naimbag nga oras mo, ma'am Danica. Ala ni Manong, Dani ka, kunayulatan kanyak. Saan da kun nga awagan iti ma'am, ta saan maibagay kanyak. Maragsakan kami unay iti anak ko ang makaamamukan ka, Sani. Isadora, isagana mong timakan. Iti kasta, makapangantayon. Gaputa sigurado ang mabisinan ti kasinsin mo. Mami, mabalin ka di nga agin rolak iti piano lesson ita bakasyon. Kaya't ko ngamin ti makasursuro nga ag piano. Ay kat mabalin iho. Basta say-saya atom lakit di ti panagadal mo iti piano. Iti kasta, sana masayang ti magastos. Mami, talaga asay-saya atak ti panagadal ko. Gaputan na bayagan akayat ko at talaga ti makasursuro nga ag piano. Sa dino nga ron ti plano mapaginrolan iti piano lesson. At dati imbaga kanyak ti may sa classmate ko, mami. Inted namot ng tinamber ti mabalin ang makontak ijay. O di, awagam nga ro din adagos. Iti kasta, makapag-enquire kan. Dani ka, anak. Nakasagana ka ka din iti papananta. Wen papa, da kayo langan ti or-orayag. Mapantagumatang iti laptop mo nga usaram iti panag-training mo iti computer. Kat no bilang tamasorsuro mo ti agusar iti computer. Isunto ti usaram intun addakan iti regular class. Agyaman ak unay kada kayo papa. Tauray ang pundak laeng. Ipapaayulat ta dagiti kasapulak. Nagasat ak unay. Gaputada kayo ti impaay ti Diyos nga agbalin nga adoptive father ko. Ipatpatag kayo unay, papa. Ipatpatag kamat unay, Dani ka, anak. Nagasatakmat. Gaputain pa ay nakati Diyos kanyak. Gapukan ka, napadasak ti agbalin amay sa nga ama. Kat ikarik, aramigdak amin akabalak. Tapno agbalin anapintas ti masakbayam, nga uray no saan ka makakita. Insan sanay, nakapanaw ka din, da Sir Eduardo, kandani ka? Waninsan, kapampanaw da. Ay, kasta ka day. Jack na si putan ti ipapanaw da. Gaputa makumikumakmat ngamin ngagdaldalo si Gisalas. Amo minsan, nagasat ni Danica. Gaputa ore na may sa bulsak. Ipatpatiglatan ni Sir Eduardo. Saan na nga ibain nga anak? Kinapudno na. Saan apudpud no nga anak ni Sir Eduardo ni Danica? Ampon na laeng. Ha? Nakita mi idi ni Danica iji palingke. Nga ong-ong ti may sa atendera. Adi naman lamait ka ni ti uray may sa laeng at tinapay. Iso aday jay. Tinulungan ni Sir Eduardo. Agingga, ana panunot ng ampunan. Ay, kasta kaya. Madamag ka man insan. Awan ka ni ti asawa ni Sir Eduardo? Ay, awan asawa na. Gaputa sipod nagsina da, iti sigod akaayan-ayat na. Saanan anak kinubya? Kataging ka ita, ti sigod akaayan-ayat na pailaeng, ti ay-ayaten na. Dino ading ko, nagadumot ng tilinutom asidaan. Ada ka di okasyon ita. Awan manang. Apay, nalipatam ka din? Ti anya. Kat no kasangay mo ita. Madinsa na ita na.
Agkabaw kan samot ten manang Belinda. Na, kastaya. Uray tipik sa ita, nalipatak pa yun. Ay, kastoy sa talagang ti bumakit. Iso nga ano tin sa ganak amakan, ta ita ti panagsubli na iti agiinak di ti balay. Ay kat nasaya at ano kasta. Tapno adamot kadwa ta nga ag-celebrate iti kasangay ko. Naragsa ka pa nagkasangay mo manang. Urayam lang ti regalo mikan ka ha. Napanpay ngamin kat gimatang na bakit iti sagot mi para ken ka. Ita tanagatang tanti laptop mo. Mapantamang bit gumatang iti cake, dani ka. Uray naklangan ni Jaylugan. Tapno saan kan amarigatan amagna. Okay, papa. No kasta ti kunayo. Apay agumatang kayo iti cake. Tapno adda pagsasangwan tayo a merienda kada Isadora kan sani. Kan maysa. Special da ito nga aldaw para kanyak. Apay, papa. Adda ka di okasyon ita? Awan, anak. Isu nga special kanyak da ito nga aldaw. Gaputa kasangay ni Belinda. Kan iti mismo akasangay na. Ti panangsungbat na iti ayat ko. Nga edat daton ko kankwana. Kasta ka di, papa? Isong matlagayam akasla inspirado kayo ita. Gaputa malaglagip yumanen ti sigod akaayan ayat yu. Sige nga rin, papa. Ingkay gumatangan iti cake. Tapno makaawid tayon ijabalay. Wow! Lagi mas matutan to'y cake ngayon sangput yaw, sir. At dapay nakasurat a happy birthday. Asino ka diti ang kasangay ita? Ita ti kasangay ti sigod akaayan-ayat ni papa, manang. Ha? Isada ita. Sakbay anagawid kami. Dimagas kami agim matang iti cake. Talaga mo't anapod mo ti panagayat yu iti sigod akaayan-ayat yu sir. Bili baka na kayo. Gawa tayo iti lasod tinasurok at talo adikada. Saan kayo lataan na addaan iti sa bali anobya? Siguro na ita kan ni Insan Isadora. Anya? Nukasta. Pagin inistoryaan dak gayam kan ni Isadora. Kabayatan ti kaawan mi dito'y balay. Ikwaso! Hala ka, manang Isadora. Ungtan na ka ni papa. Ha? Saan mat, iha? Saan nga agungat? Nagrabaw mat tan tirason tapno agungatak ka ni Isadora? Malakit din. Ang merienda tayon. Italang manan nga erwar mo ti laptop mo, manang Belinda. Saan ka ni anay ita laptop ti inusar mo? Hindi mangisursuro kay ti may nga eskwelaan di abroad? Wen, naimbaglaan. Tada ti offer kanyak a seminar idi iti computer para kadagiti visually impaired iti abroad. Kat iso ti makagapo, no apay anasursurok ti agusar iti screen reader. Talaga moderno itan ti panawan. Uray gayam nagiti bulsak nga estudyante kat high-tech matan ti gamit da. Huwan ading ko, dakkel atulong ti teknolohiya kadakwada. Iti kasta, saan dauna yan amarigatan. Iso nga aramidak mo ti amin nakabaalak. Iti kasta, makatulong akmet kadakwada. Isadora, sani. Adto iti sweldoyo para itaabulan. Nagyaman ak, sir. Apagiso. Imawag kanyak ni bagat ko itay. Kasapulan na kano ti kwarta. Tadandanin maibus ti gatas ti anak mi. Tangay makitak anapintas ti trabaho, ken nagagat ka. Ingatok ti sweldom, sani. Ken uray si ka, Isadora. Maingatom anan ti sweldom. Agpaisaw, sir. Ay na, agyaman kami unay kada kayo, sir. Dakkel atulong da ito kanyak. Iti kasta, alisto ka makaurnaw. Nagyaman kami, sir. Manmano ngamin dagiti kaskada kayo. Nasingpet, ken saan aman ang gundaway iti amo. Isu arumbang laeng, nga aramidak mat ti responsibilidad ko kas amo yo. Ket sapay la kuma, tasaan kayo ama kada kami iti anak ko.
Kansapay kuma, tagtultuloy latta ti kinagagat mo, sani. Tanubilang tasaysaya atam latta ti trabahom. Ingatok tumanen ti sweldom. Gab, iho, agrubot ka tamapantamangan iti restaurant. Ni, itaman pa'y nga agawis kayo amangan iti restaurant, mami. Saan kayo ka di abisi ita? Saan, iho? Nalpas ko amin ng dagiti trabaho. Kan kayat ko ngag-celebrate ta. Ha? Ag-celebrate? Apay, anya ti okasyon? Awan. Mapanta ag-celebrate, gaputa siyak itanti din iti universidad nga ayan ko. Ha? Wow! Congrats, Dr. Celia. Nimaton ti posisyon mo iti universidad. Amangan pa'y din no si kanto ti sumarunong agbalin a university president. Saan, niho? Ha? Narigat ti trabaho. Ad-ado ti responsibilidad. Kanjak mo't ninamnama da ito a posisyon ko ita. Nala, agrubat kan. Taurayin kan ijay lugan. Okay, mami. Anya ti kunayo, papa? May sa itan adin ni Tita Celia iti universidad nga ayan na? Wen, anak. Isunga dada ita kanigab iti restaurant. Tag-celebrate da. Ay, sayang. Saan taan nakasurot? Ay, gayam papa. Nakasaganan dagiti gamit ko iti papanta kada Tita Celia. Ay, excited ako na makasursuro iti computer. Sino nga tatagbalin at trainer? Ha? Ay, day tatis ang tangaam mo, anak. Ay, saan tamat ngamin na dinamag iti teacher mo? Anam, mamuantan tumatlaeng. Adada sir, naikabil amin na nagitigamit yung kandani kay ti kotse. Saan kayo kadi amangalay ti driver a kadwayong agpasyudad? Saanen? Kabaalak pa'y mati agmaneho. Di ulip-lipatan ti bilin ko, ha? Saan yu abay-bayan ken ni Isadora to'y balay? Aramidin yu kumalata ti trabaho yu nga uray awan kami. Wan sir, tong palan mi amin kani insan Isadora ti bilin nyo. Saan mi abay-bayan to'y balay yo? No bilang ta maibusan kayo iti abasto. Aramatan yu lata ti credit card nga adda ken ni Isadora. Mabayag kami ngamin iti syudad ken ni Danica. Gapot amang rugiak manen amang isuro iti universidad. Ket no maipapanmat iti sweldoyo, saan yu apakadanagan? Gapot amang ipauitak ken ni Isadora. Isuntulaangan ti mangyawat iti sweldom. Manang Belinda, nakasagana ka ka din? Itulod ka nin ti School for the Blind? Wan ading ko, kitkita aglaang tibag ko, amangan ngamin no adda malipatak. Sa bagay, narikat no adda malipatam. Sapay, adda pa para kita. Iso nga awan ibaon mo no bilang. Panagkunakat, kompleto mo't amin ang dagiti gamit ko. Gaputaing kabil ko amin ang itibag idirabii. Ala, mapantangarudan manang. Iti kasta, saan ka amala daw iti computer training? Good morning, everyone! Good morning, ma'am. Itati mo na nga aldaw ti computer training dito yung School for the Blind. Maragsakan na punay ang makaamam mo kada kayo amin. Uray da kami ma'am. Sakbay amang rugi tayo. Kaya't kupay nga yamam mo ti bagik kada kayo. Siya ni Belinda Gonzales. Sigod amang isursuro ak iti maysa nga universidad dito syudad. Kat adumat laang dagiti na-handle ko a visually impaired students. Kat maragsakan ak unay, gaputa siya tinapili ti School for the Blind nga agbalin at trainoryo. O anya balasan ko, nasurutam ka di matlaang ti finger position iti computer keyboard? Wen, ma'am. Agyaman ak unay. Gaputan na anos kayo amang isuro. Kunak no saan ko akabailan. Kabailam, apay ka tinasaan. Basta no adda ti saludsod mo, agdamag ka lang kanyak. Anya itayan tinagan mo?
Danica, ma'am. Danica Santos, tinagan ko. Ha? Danica Santos, tinagan mo ko na? Mabalin ka di amaamuhan no. Asino, dagiti dadakkel mo. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas a napauluan. Ladawan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Dea Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebutazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.